¿Qué tal? Mi nombre es Edgar Almazán y mi taller se llama Miretzel. En esta ocasión te traigo un video más acerca de cómo abrir correctamente el teléfono Samsung A13 para que puedas hacer cualquier tipo de reparación, ya sea analógica, centro de carga, batería, etcétera. ¿Vale? Lo primero que debes de hacer es retirar la bandeja del SIM y vas a tener que utilizar una pala metálica para quitar la tapa plástica. Noté que este teléfono viene muy sellado, entonces debes de tener cuidado para no romperlo. Tienes que hacerlo de manera calmada y pausada para poder retirar. Te recuerdo que viene muy pegado, entonces ten mucho cuidado para que no lo vayas a romper. Te recuerdo también que todas las reparaciones para teléfonos celulares deben de ser de manera pausada y tranquila. Si se te dificulta algo, trata de ver la solución para no romper las piezas. Si son modelos muy comerciales, puede que sí encuentres una refacción, pero si no, tendrás que reparar la pieza que rompiste, ¿vale? Entonces ten mucho cuidado para que no tengas ningún problema. Aquí como te digo, sí viene un poquito dura, entonces ten mucha precaución al momento de meter tu pala, de que no vayas a romper nada y sea tu apertura correcta, ¿vale? Te invito a ver el video hasta el final para que veas todo el procedimiento completo. También te invito a ver los demás videos que tengo en el canal, de aproximadamente 300, de las soluciones de diferentes problemas. ¿Ok? Ya retiramos lo que es la tapa plástica, desconectamos lo que es también la huella y como yo le hago es ir marcando en un masking tape todos los tornillos para poder ordenarlos y no tengamos ningún problema. También aquí estoy poniendo lo que es la bandeja del SIM y el chip. El cliente en ningún momento me comentó que tenía el chip, entonces para mí también fue una sorpresa y tengan cuidado para que no lo sorprendan, ¿vale? Retiramos cada uno de los tornillos y los vamos poniendo en su lugar, ¿vale? Ahí ya casi termino yo. Los vamos retirando y poniendo cada uno en su lugar, para que así cuando lo armemos nuevamente sea ordenado y también sea lo más rápido posible, ¿vale? Nos ayudamos nuevamente con la pala metálica y retiramos lo que es esta tapa de plástico, esta cubierta que tiene intermedia. Se lo retiramos poco a poco. Hay que tener cuidado, como les comentaban, de no romper nada, ¿vale? Desconectamos la batería y con mucho cuidado en una esquina vamos a retirar lo que es el flexor, ¿vale? Tenemos flexor en este caso, de intercomunicación, que es el mismo del display, ¿vale? Retiramos el de abajo. Vemos que se ve bien. Y aquí tiene dos tornillitos, uno en la parte de arriba y otro en la parte de abajo. También los identificamos para que al momento de armarlo lo podamos poner bien, ¿vale? Retiramos los conectores, el cable coaxial, lo retiramos con mucho cuidado y ya tenemos el acceso a la plaquita de carga, ¿vale? Si tienes alguna reparación de esa pieza, pues ya la puedes realizar. Y igualmente con la pala plástica retiramos lo que son los cables coaxiales y la lógica, ¿vale? También si tienes alguna reparación en la parte de la lógica ya puedes acceder a ella, ¿vale? Pues eso sería todo. Gracias por ver el video. Te invito a ver los demás videos. Hasta luego.